eqqaamasagut sakkortusimagaangata nammineerluta puigorneq ajorpagut. Avataaniikkuttali toqqorsivinni ima ittuni pisimasut atuarsinnaavagut. Ilaqarpulli uattulli ima atuartariaqanngitsunik. Eqqaamasakka imaannaanngeqaat aamma taassuma kingorna pisut uannut sakkortunikuunngeqaat kinguaassiuutitigut atornerlugaasuunik pillugu uannut sunniutai annertupput. Ujarassiooq New Zealandimiu Atammimmi ukiuni 30-ni najugalik 2000-imi, tassa ukiut 17-it matuma siorna, meeqqanik nukappiaraanerusunik kinguaassiuutitigut atornerluisarsimasoq paasineqarpoq. Atornerlunneqaqqaarsimasunut Salomon Jakobsen maanna 42-nik ukioqartoq ilaavoq. Siullermillu 10-nik ukioqarluni atornerlunneqaqqaarpoq. Ataasiaannalinngilaanga, ataasiaannarnikuunngilaanga taama pigaanga, tukkuninni taanna pisarnikuuvoq. Tamakkulu tamarmik kingunerlussimaqaat. Kingunerlutsinnikuugaara. Imigassamut peroriartorninni imigassamut ikiaroornartumullu qimarratiginikuuara. Matorniarsoraarsuarnikuuara taamanikkut. Sivisuuvoq oqarniarnera taamanikkut atornerlugaasuusimallunga. Victor McGregorip meeqqat qasserpiaat atornerlussimanerai ilisimaneqanngilaq. Inuttaatami imminut toqunnerata kingorna pinerluttoqarsimaneranik suliaq unitsinneqarpoq. Victor McGregorip toquneraniit ukiut 17-it qaangiukkaluartoq nunaqarfimmi uani suli kingunerlutsitsisoqarpoq. Imminut suliarisimasut oqitsutit nassuerutigisarpaat, imminut suliarisimanngitsut annertuumik imigassamik ikiaroornartumillu atuiffiusarpoq. Salomon Jakobsen imigassamut ikiaroornartumullu atornerluisuunermut pingasoriarluni katsorsartinnikuuvoq. Maannalu atuinani ukiuni kingullerni sisamani. Taamaakkaluartoq nunaqarfimmut kingunerlunnera nammineerluni paasisinnaavaa. Kingunerluutai assigiinngitsut uanga nammineq isinnaammat takusinnaallugit, taavalu misigalugit. Aap, kingunerluttut suli, ingerlasutut suli, nassuerutigisinnaavara. Iliuuseqartoqarnissaa kissaatigineqaraluarpoq. Tassa soorunami susoqartariaqaraluarpoq pisortaninngaanniit tikittoqarluni. Ilaatigut immaqa tarnip pissusaanik ilisimasalinnik.